Kalau tinggal di ibu kota Jakarta, jangan lupa ini apa sih namanya nih? Banana Smackdown. Kalau di kampung namanya sanggara peppe, sanggara bempung. De' ma, maderri mappau, nasa mau olahraga dulu, tutup dulu, Bang. Ku benni. Iya. Napa daka? Mau kore, akana ku gelas. Lagi makan sanggara peppe. Agak keburu kelar, Bang. Ketemu bahasa diangkut, ya. Bersama. Tanya ku gelas, air, air, air. Aku mau daka ya, alau. Nah, itu sih tak mampu kan, nah. Paling itu dah tak dia tuh, apa? Dia tuh, nah, anu. Tapi sepuluh lo. Tapi matang-matang itu tuh, nah, yang maksudnya. Misalnya, iya, misalnya, nah, itu lagi. Nih, tuan rumah, Bang Sukardi. Itu sanggara tuh. Tentu ya, dia nabalu kue warna tuh, oh, iya, iya. Asa poda. Eh, Bing. Sanggara genrang. Tena to ke na baru la sape ko. Ai, la sape ko mana boye. Wah, iku manre sanggara na de muate. Ini jemmu ko baluna. Ini juga baik. Itu, itu. Ero paluji, Pak. Masa pisangi? Kiri ke jawabannya. Itu wae kagak lah masa. Curu. Mai ku bali malah ku sanggara di rumah aja. Iya, nah, ada apa lu? Dosa di ku cawa. Iya, baru tadi, dia kiri ngekahe. Baru tahu lagi Anda, filmnya ke episode ke-15. Aneh. Baru nawan dia, anu, apa puncak gila terakhir tadi? Umar manu ka. Sanggara aga senna itu? Sanggara bempung. De bahasa Indonesia. Sanggara. Banana. Sanggar pukul. Banana. Sanggar pukul. Banana. Anu kira sanggara smackdown. Jumat, iya, Jumat ini tuh kiri kaero. Dia tuh manu, manu kena mami. Boleh nggak, nggak? Renungannya sejak dulu tuh, dari zaman. Tanya apa? Tanya apa? Anu, ampun, anak. Tanya apa? Tanya apa? Tapi lucu-lucu tak campur. Aro menre tu foto ya, kata naseng ane masuk pun naseng aku makan berana mamoto kan itu merigaga. Iya. Kenapa sampai mabuk nih, mereka itu nanti betul tuh. Tas merobok. Asik. Ayo, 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 makanya. Kata tuh, ero. Mau tuh PT-PT yang tersebungnya. Ya. Oh, iya. Loles, orang setawe, loles. Acaranya siapa sih? Oh, gimana? Alena rasakan itu sendiri. Ya. Tahu lu makan itu, bos Leberang itu sebenarnya itu PT-PT itu waktu makan, iya, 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 itu, ceritanya tuh sabungnya. Ya. Ya, itu, sendiri. Iya, sendiri nah. Oh, ya, bagian tadi apa lagi makan ada enam pula, ada punya semua, cakwa, mau aku je balik. Apa Malaysia kan asal kali nah. Perlu mugere mau, mau. Perlu mau terasa kali nah. Itu alasanna rencana ya kele mabuk, Pak. Jambangan. Kopi mesok. Itu siapa? Seneng lo, nelo tawa lo, Bro. Tapi dia beda nah, caprang di dia ke-15 era. Jadi kado nasi lama berobok. Kado nasi tapi kalau nasi dalam hati sama latihan. Sama dia. Apa nasi lu beli telur manuk? Beli telur jani ya, semalu-malu ilaleng. Padahal telur makkeda. Ilaleng sehat. Bisa liu, bisa liu, itu bunyi. Siap walafiat. Ada lu nih. Mangi Indo na tireng li balik sunnah. Capu mana tuh kebur baru sih, baru bilangnya juga malam-malam. Wah. Komani monro Sidrap monro masanna, final. Aku tuh sampai dai. Ini siapa perang apa iya? Ya, iya. Jadi, batang ya olahraga tubuh, anu, buat Sulawesi. Ronde kedua di rumah Deng Sidi. Ini bu anu, iya, anu, Samura. Manre ki re kacang, tumbuh jerawat makanya. Apa kan boleh na jerawat bana yang ada tu. Oh, tu mana tu? Ya. Rasa kena dengan. Menurut? Ini masa-masa na. Es cocolat. Cocolate. Cocolate. Malebina gitu. Ya. Pak Komandang bersama Daeng. Puasanya na lampan. Aga pale lo poi di. Anak-anak oke ya. Tadi, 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 tadi. Salah-salah apa nih? Iya, salah. Asal tak komui. Apa dia tu? Oh, ada pale kedeko. Like dan subscribe. Kecil na jual tu. Iya. Jallo na kecil-kecil ada kama bicara. Masa jana ya boleh jana. Lu sih marah boleh. Ya, aku kapan kumpul lagi ya? Elo dapa mi ara sih. Mai. Apa aku mi? Ais. Nasi loro matu messu. Ada basi ke sora ke sola. Labo-labo bawa sih ke sora. Terus-terus kata dia pada tinggi mengataku ya. Biasanya lo na, ini saya gede. Minum. Ada je, Alfocado. Alfocado ya. Iya. Mantap. Ko ye, cocolate. Mangga besar siaga je? 13. Oh, 13 marang mori. Aga segana. Mantap. Ganteng terus lah ini. Suka taura. Taura ko sebenarnya. Jauh, bro. Ah, weh. Laba ini. Pas lah, bahkan aku. Masih lalu. Udah kan masuk, nasi patelu, Pak. Seru, seru. Tapi coba aja, Pak, tapi kok polisi? Harusnya yang ke pos polisi karo. Kan karo tapi dia kan kena aktif polisi. Aku mitu nih, aku mitu. Iya, aku mitu. Ya, anu mi je aro rongsokangnge, mitu manu e, kan ada RT to. Tapi jarang manu karo begadang. Macam nana ya aku begadang anu nambah rawengi. Agak rencana iya. Es, lewat metu berarti nana. Mantap. Songkok baru ita deng je. Songkok baru. Topi baru. Ya, dia naik ke sih. Dia naik. Dia ketawa mi itu. Mappamula tahun 2019 kan? Boleh lah, selongkar ku boleh na di waktu.